Je m'appelle Chloé Auster et j'ai écrit une pièce de théâtre qui s'appelle Sous le même ciel. Je suis auteure, comédienne, metteur en scène et professeure de théâtre. Donc Sous le même ciel, c'est la pièce de théâtre que j'ai écrite qui est chez l'Harmattan. Et en fait, c'est l'histoire d'une jeune femme qui est SDF et qui survit en racontant des poésies dans la rue, qui a beaucoup voyagé par le monde et qui est revenu à Paris et qui est un peu perdu. Et d'un jeune homme qui lui est jeune cadre dynamique, qui a une copine depuis très longtemps, qui est dans une routine de vie qui lui convient plus trop. Et en fait, ces deux personnes qui n'ont rien à voir habitent de chaque côté de la cour d'un immeuble. Et l'immeuble va être détruit, donc c'est les deux derniers locataires. Donc ils vont commencer à faire connaissance en se parlant à travers la fenêtre. Et puis ensuite, l'histoire dure sur 5 ans et il y a d'autres personnages et on les voit évoluer. Et c'est un peu comme une pièce de théâtre de développement personnel. En fait, j'ai commencé à écrire toute petite et d'abord j'ai écrit beaucoup de nouvelles. Et j'ai un projet de roman aussi en cours et j'ai écrit aussi beaucoup de poésie. Et comme je fais du théâtre depuis longtemps, il y a un moment où je me suis dit que j'allais essayer de lier les deux et m'essayer sur un format plus long que la nouvelle en développant vraiment des personnages sur la durée. Et c'est comme ça qu'est né Sous le même ciel. Et pourquoi l'Harmattan? Parce que en fait j'ai envoyé ce texte, je l'ai monté et je l'ai envoyé à plusieurs concours. Et il y avait un concours qui s'appelait Vivons les mots en 2018. Et pendant ce concours, l'Harmattan a repéré mon texte et m'a proposé d'être édité chez eux dans une collection spéciale théâtre. Donc voilà, j'ai accepté. La pièce s'adresse a priori à tout le monde à partir de 13-14 ans. C'est une comédie poétique, donc dans un univers un peu proche de Clapiche ou de Amélie Poulain. Donc ça s'adresse à tous les gens qui ont envie de rêve et de poésie.